Señor Presidente, bo sa bueno. Señor Pisas. Señor Presidente, mi a tuma nota di bo contesta. En principio mi no sa nan esey ta para pa di cuminsa, pero nos sigui discuti hasta cu mi ta kere nos no yega caminda nos no yega. Anto simplemente awor cu mi ta trece un voorstel pa orde pa Parlamento vota riba esaki. Anto mi ta bolbe bisa bien mas tur locual cu ta pasando awor aki mi no tey pa nos discuti cu Parlamento, parlamentarionan. Nos ta pone riba papel, nos ta pone riba papel, nos ta mandando nan cu di cual copia ta bin Parlamento tambe pa Gobernador ke tuma nota di esaki komo kabes di di gobièrnu pa djakinan nos sigui mira ku e sistema ku nos ta hasiendo e kosnan den parlamento awor ke señor presidente simplemente no por. E mi voorstel ta un bia mas mi ta bisa trobe gobièrnu manda kambionan grandi pa parlamento si esaki bai Raad van Advies ni tampoko ser bia pasa esaki a sosode manera mi a bisa hoy e mayoria di parlamento a vota kontra nos proposishon pa pa atende ku esaki i asina ei nos a Faya ku regla e proseduranan. Awor aki ta dentro lei 12 di òktober ku kambionan drástiko, despues ta bin 4 abril sin ku konsehonan di tantu Raad van Advies i tambe ser. Anto den e kuadro aki señor presidente nos voorstel ta pa e lei aki meskos ku nos a bisa bia pasá pasobra Raad van Advies i tambe ser a bisa ku e E kambio di bia pasá, e mesun kambio di e leinan awor aki mester a bini pa nan, nan a bisa sigui. Esplisitamente awor aki, awor ki trobe tin kambionan drástiko di 4 abril, esaki a trobe no a bai ser i 4 abril. E voorstel ta pa nos komo parlamento awe tuma un posishon aki den, anto e ora ei pa nos vota riba esaki ku ta sigui ku e prosedura aki ser toke. E voorstel ta pa nos manda e lei aki bèk tantu Raad van Advies i tambe ser pa konsehonan manera lei ta preskribí. Esei ta e voorstel. Sosten. Votashon. E no wòrdu aprobá.